Ẹdo hia, wa hia bẹdẹ nẹ, itu Ẹdo hia o, Ẹdo ni rre owa kevbe Ẹdo ni rre isi. Wa hia bẹdẹ nẹ, wa bọ wia o, ẹvbo ne uwa ye, wa ba van o, ẹvbo ne uwa ye, wa bọ ota o, ẹvbo ne uwa ye. Ẹhẹn, avbe ekpọnmwẹ Osa, ẹ ghi vbe ufuọnmwẹ ọghe uzọla na, vbene ima ya winna mwa na, vbene wa ya fẹ nọ rre. Avbe eniwanrẹn ni rre owa, wa re ne ọ wa rre odọ. Ẹi ọmwa ne ima gba ru vbe edian, wa eva ọghe vbe rre, wa bọ khian o, wa bọ khian o. Ọ gia rhie erhunmwu gie Osa ne ọ ya suẹn o. Nọyaẹnmwa Osa ne erha mwa, u ru ẹse ye ẹdẹ nẹ ne u rhie ne ima. Ma tọghe Ẹdo lahọ deba mwa, de iyobọ ma. Ne ima ta ya fẹ ne ọ lahọ. Ma vbe ru ẹre, ne ima vbe ya yin vbe agbọn. Ne ọ ma sẹ a gha ke Ẹdo ba o. Ẹdo gha tọn muẹn, Ẹdo gha mwa fiangbe. Vbe eni Jesu Kristi ne Ovbi Osanobua, isẹ. Wa hia wẹ isẹ o, isẹ. Ẹhẹn, Gladys Ọdanghinọ, ọ bọ khian o. Ẹhẹn. Wa guan ẹfẹko ruẹ ru na. Ẹhẹn, Gladys Ọdanghinọ, ọ bọ khian o. Tima Richard Osunde, ọ bọ khian o. Adoghe Debbie, ọ bọ khian o. Na, ima vbe si ẹghẹ odaro na ka ru ẹdẹrriọ. Ifiẹmwẹ kevbe Evbaguan. Ifiẹmwẹ kevbe Evbaguan. Words and phrases. Words and phrases. Ka tama uwa ẹdẹrriọ, ya ye ebo vbe a gua ẹre rhunmwuda evbi ima ne ima biẹ, ne ẹ hẹn do, ne ẹ gua gbẹn do. Ẹhẹn, a wa talọ khian vberriọ, a ma gbe ẹwaẹn, iran rẹn ototọ ẹre. Ẹhẹn. Rhunmwuda ọnii, a vbe a ye ebo tae, emwi ne a vbe ta vbe Ẹdo, a vbe ye ebo tae. De uwa bẹghe ẹre? Ẹhẹn, ne a vbe gbẹn vbe Ẹdo, a vbe ye ebo gbẹn, iran miẹn eke na dẹghe ẹre. Ifiẹmwẹ kevbe Evbaguan, words and phrases. Ẹhẹn, ma ru ẹre na o. Ẹhẹn. Wa ghi ghẹ ẹro na ya suẹn. Wa mu egbe ne uwa ya gbẹn owa o. Ẹhẹn, emwi ne ho ne uwa gbẹn ẹgiẹgiẹ na. Ẹhẹn, wa ghẹ ẹro, wa gbẹn, wa gha gbẹn owo, eva, eha, enẹ. Morning, vbe Ẹdo a tie morning. Morning, vbe Ẹdo a tie morning. Afternoon, vbe Ẹdo a tie afternoon. Afternoon, ọnii eva. Evening, ọnii ne ogiha. Vbe Ẹdo a tie evening. Night, ọnii ne ogienẹ. Vbe Ẹdo a tie night, ẹwẹ giẹgiẹ gbọn. Giẹgiẹ gbọn te do ya guan vbene ima ya guan hẹ ma nẹ do. Ọnii vbe lọghọ giẹgiẹ o, giẹgiẹ o. Morning, vbe Ẹdo a tie ẹre. Afternoon, vbe Ẹdo a tie ẹre. Evening, vbe Ẹdo a tie ẹre. Night, vbe Ẹdo a tie ẹre. Ọ khian o, goi owo, goi eva. Ọ khian o, goi eha. Ọ khian o, goi enẹ. Giẹgiẹ o. Going isẹn, going, going, gone. A ma ghẹ rhie yọ ni yeye. Oh, awa. Ẹhẹn, tie morning, afternoon, evening, ẹ na khin o. Owiẹ. Erriọ nọ, owiẹ, avan. A i rriọ, ẹhẹn, ota. A i rriọ, asọn. Erriọ nọ, owiẹ, avan, ota, asọn. A i gbe ẹre. Wa la rre o, ivbi Ẹdo, wa la rre o. Ẹhẹn, Ọtima Osunde, owiẹ, avan, akota, asọn, gbẹ. Gbẹ, akota, ota, asọn, ọgbẹ. A vbe rre evbare, Gladys Ọnaghinọ, owiẹ, avan, ota, asọn, ọgbẹ. Ọ gia kpobọ ne iran. Ehe, a vbe sobọ ye egbe nian, a vbe sobọ ye egbe o, ko, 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 ko. Ọ vbe de o, ọ vbe de o. Ẹhẹn. Ọ vbe de o. Ima, ifiẹmwẹ ni, ima khian gbe evba guan. We want to put those words into phrases. Phrases. Okay, gẹgẹ o. Good morning. Ba gbọn hẹ vbe Ẹdo. Vbe Ẹdo tie, good morning. Let all our children come and learn now o. All our children come and learn now. All those who want to learn Edo, be following since last week. Good morning. Ba gbọn hẹ vbe Ẹdo. Going owo, ọ khian o. Going eva, ọ khian o. Going eha, ọ khian o. Going enẹ, ọ khian o. Going isẹn, ọ khian o. Good morning, good morning, good morning, good morning. Going, going, going. Eni wan ni rre owa, wa agbọn na dẹghẹ. Going, gone. Gone. Wa ghẹ o. Good morning. Ọbo wiẹ. Ọbo wiẹ. Ghe vbene a ya gbọn hẹ o. Ẹhẹn. Ọ, article ọ is an article. It must be written differently from the word. Ọ bo wiẹ. Ọ bo wiẹ. Emwi ne a do tie ẹre. Ọ bo wiẹ. Ọ be owiẹ. Ọ be owiẹ. Dẹghẹ ẹre, eni iran na rhie ẹre hin, a gha guan, a wẹ, ọ be owiẹ o, ẹ, a ta vberriọ, a wẹ, ọ bo owiẹ. Ẹhẹn, rhunmwuda ọnii na rhie adẹn na ye emwa. Adẹn na, ọ rhie ma wẹ emwi ọkpa te rre evba na, na gbẹn evba na ma gbẹn yọ. Ọ bo owiẹ, be owiẹ, ọ bo owiẹ, ọ bẹghe ẹre. Ẹhẹn, eni wan ni rre owa, do wa dẹghẹ ẹre. Ẹhẹn, a i gbe ẹre. Okay, Gladys, Gladys Ọdanghinọ, ọ bo owiẹ, okay. Richard Osunde, ọ bo owiẹ. Evbe miẹn uwa ẹvbo obọ, sokpan wa i ghẹ o, a gha gbọn, ọ lughan ne vbene a ya ta, dẹghẹ o, ọ bo owiẹ, a miẹn, ọ bo owiẹ. Iye vbe rhie ne uwa o, Ọdanghinọ kevbe Osunde. Ivbi Ẹdo, ivbi Ẹdo ne ọ ya rre gha ro iran khin o, kpọnmwẹ uwa, iran gha ma. Ọ vbe dee o, ọ vbe ye vbene a ta ban, irẹn dẹ rhie ẹghẹ yọ na, kaka gẹnẹ. Ọ vbe ye vbene a ta ban. A dẹ rhie ẹghẹ yọ na. Good afternoon. Good afternoon. Bẹda tie. Bẹda, good afternoon. Bẹda tie ọnii. Hẹn, ne ọ ma give, ọbokhian o. Ọbokhian o, do deba iran gẹgẹ o, gẹgẹ, gẹgẹ. Good afternoon. Gbẹn ye do gbọn. Ye do gbọn o. Going, ọ khian o. Ẹhẹn. Going eva. Ẹhẹn, ẹhẹn. Going eha, wa la rre o. Going, going eha. Ẹhẹn. Going enẹ. Ẹhẹn, ẹhẹn, ẹhẹn. Good afternoon. Going isẹn, isẹn, going, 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 ọ vbe khian o, going, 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 gone. Gone. Wa to abọ yọ o. Ghẹ o. Ọ be avan. Ọ be avan. A rhie ẹ ni hin evba rre. A i rhie adẹn ni ya kha wẹ emwi ọkpa wu emwa na. Ọnii ọ be avan. Ọ be avan. A i gbe, a i gbe. Ọna ghi nọ, ọ be avan, ọ hia ẹvbo. Ọ ma gba fo. Richard Osunde, ọ be avan, ugbe, agba, ọmwa, Enoma Gift. Ye, ediọ te agbọn na wẹ ọ da avan, ebi te agbọn Enoma Gift, ọ be avan, iran ye ebi khian edi, sokpan ọnrẹn o, ikpian abọghọ ya gbẹn edi, ẹnọ ya gbẹn edi, ọ be avan, she got it right, okay, Osunde, ọ wẹ so, ọna ghi nọ, ko yọ, obobọ. Ọna ghi vbiẹ do, uhunmwu otagbọn hia. Sẹ, ọ vbe dee o. Ẹhẹn, egbe na ka ta vbe nọ, ẹ lọghọ. A i rhie ẹghẹ yọ yeye, ọ be ota. Ọ be ota, itọ egbe o, ẹhẹn. I wa ta miẹn o, ima ni ẹ ta miẹn o. Good evening. O, I wa ta miẹn. Yẹn wẹ ghe Solomon, de mudia, yẹn ọkpa ta ẹmwata, ọ wẹ I wa ta miẹn nẹ. Good evening. Vbe Ẹdo a i ta hẹ? Vbe Ẹdo a i ta hẹ, good evening. Gbọnrẹn ye Ẹdo gbọnrẹn. Iya. Eni wa ni rre wa eso lẹ ẹre vbọ. Ehe, iran lẹ ẹre o, arhuẹn eva i kevba. Iran lẹ ẹre, arhuẹn eva i kevba o. Good evening. Going owo, owo, going eva, eva, going eha enẹ, going isẹn, going, going, gone. Ọ be ota, ọ be ota, ọ be ota. A i gbe, a i gbe. Adọghe W, Ugbẹe. Ọ vbe rhie adẹn ni, ọ ma rhie ye eke ne ọ khẹke. Gladys Ọnaghinọ, Ugbẹe, ha, ọ wa gbe sẹ owa. Norma Gift, Ugbẹe, ha, ọ gbe sẹ owa. Jaro Sunday, Ugbẹe, ọ gbe sẹ owa. A viọ obọ nian. Ẹhẹn. Viọ do, viọ do, wa ma o. A wẹ viọ, wẹ vbe iran gua gbọn iran. Ma vbe gua gbọn ima. Ọ vbe dee, ọ vbe dee o. He, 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 he. Ọnọna, vbene ima ya guan vbe Ẹdo, ẹdẹgbegbe, ẹre ọna khin o. Ẹhẹn, a ghẹ ẹre na rherhe rẹn, ghẹ ẹre o. Come. Come. Come quickly. Huh? Come. Come quickly. Eva nọ. Vbe da tie come. Vbe da tie come quickly. Ehe. Heo. Heo. Let our children come and learn now. Going owo, going, going eva, going, going eha, going, going enẹ. Heo, come. Iya, ọ ni vbe lọghọ a. Come quickly. Oko. Ma miẹn nian ghẹ a kha na kha. Going enẹ, going, going isẹn, going, going isẹn, going, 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 gone. Oko, wa rhirhi agbọn o, ne a do kha ghẹ ma busy gbe eso. Ghẹ, come, ọnii lare, oghe na. Ẹhẹn. Come, lare, come quickly. Lare giẹgiẹ, lare giẹgiẹ. Yabẹ, dẹghẹ, lare giẹgiẹ. Oko, oko, lare giẹgiẹ. Come, ibuẹ, owẹ, wẹ, come, come quickly, lare giẹgiẹ. Yeah, oko. Osunde, lare, lara, lare otọ agbọn na wẹ lara. Lare giẹgiẹ, lare, ẹhẹn, ọ ma gbẹn so, wẹ do gbe gbẹn lara, wẹ na lara hẹ, ẹ o, lare nọ, wẹ o, lare nọ, lare giẹgiẹ, ẹhẹn, enọma, lare giẹgiẹ, ọ gbe sẹ owa, dọma gi okhuo khin, lare na ghi nọ, lare, lare giẹgiẹ, ọ gbe sẹ owa, Debbie, Adoghe, lare giẹgiẹ, ọ gbe sẹ owa, wa kpobọ ni vbiẹ do, do, gua, gua, gua. Woo! Na kha, na kha. Ẹhẹn, ẹhẹn. Egbe na te kata sin. Good night. Good night. Ẹhẹn, well, good morning, good afternoon, good evening. Good night. Vbe ẹdẹ ya gbẹn good night hẹ. Emwa na na rẹn nọ Ẹdo. Ehe. Ehe. Good morning, good afternoon, good evening. Good night, Igbo. Ẹhẹn. Ẹhẹn, emwa na rẹn nọ Ẹdo. Ẹhẹn. Good night, Igbo. Going, oho, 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 ọnii vbe lọghọ a. Going eva, iran ni rre owa, eni wan ni rre owa, wa lẹ o, wa ghẹ lẹ, wa ghẹ lẹ. Going eha, ẹhẹn, ẹhẹn. Good night, good night. My daughter here, good night. Teach your children to say good night. But how do you say it in Edo? Good night. Oh, going eha, going enẹ, going enẹ, going enẹ. Going, going isẹn, going isẹn, iran ma gu agbọn o. Going, eha, going, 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 gone. Good night, good night, kẹkan. Ẹwẹ, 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 vbe mu yo mu rre. Oko. Right. Ọ khian owiẹ. Ọ khian owiẹ. Good morning, ọnii ọbo owiẹ. Good afternoon, ọnii ọbo avan. Good evening, ọnii ọbo ota. Good night. Emwa so, emwa so, wẹ, yeah, they expect it to be ọbo asọn. Because you say, "Good morning, good afternoon, good evening," ọbo, ọbo, ọbo. Then they say, "Good night," ọbo asọn, not so. Ọ khian owiẹ, you say, "Till tomorrow morning." Till morning. Ọ khian owiẹ. Let it be in the morning. Ai gbe. Ẹdo. Ọ khian owiẹ. Ọna ghi nọ, gbe. Hey, Debbie Adoghe, ọ khian owiẹ, gbe. Enu ma gi, ọ khian owiẹ, gbe. Ẹ khi, ẹ khi o, khi, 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 KH, KH, ọ khian owiẹ, gbe. Enu ma gi. Osunde, ọ khian owiẹ, ọ khian owiẹ, gbe, ọ khian, Wa ghe vbene I ya gbẹn hẹ o, ọ khiẹn owiẹ. Ẹhẹn, ẹ ọ khiẹ o, ẹ ọ khiẹ o, oha, wa họn a, ẹ ọ khiọ, ẹ o, ọ khiẹn owiẹ. Iran hia gbe, iran hia gbe, akpobọ nian. Oko, oko, asobọ egbe, ọ vbe dee o, ọ vbe dee, ọnọna, a wa ma emwi ima re. Ọnọna a wa ma emwi ima re. Shut up! Ọna biẹ kata. Let the children come and learn now. Shut up! Vbe do ya gbọn ni hẹ. Wẹ wan shut up. Huh? Let the children come and learn now. You can tell your brother or your sister, "Shut up!" But you can't say so to an elderly person, though. Your senior, you can't tell your senior, "Shut up." But you can tell your junior brother, junior sister, "Shut up!" Shut up! Vbe do ya gbọn ni hẹ. Vbe do ya gbọn, shut up, wẹ. Wẹ nọ go, wẹ da ya do, ti a vbe tabian o. Ọ ma i ma tabian o. Shut up! How do you write that in Edo? How do you say that in Edo? Shut up! Goi ye owo, goi ye eva, goi ye eha, goi ye enẹ, goi ye isẹn, goi, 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 gọ! Oko mwẹ. Shut up. Gu nuẹn, gu nuẹn. Ghẹ adẹn na rhie emwa, ọ na rhie emwa wẹ, gue, gue, unuẹn, emwi eva, a rhie emwa rre. Gu nuẹn, gue, unuẹn, unuẹn, unu wẹ, unu wẹ, gue, gue, unuẹn. Amẹ, eya ma, a i gbe ẹre. Gladys ọna ghi nọ wẹ, ye obọ gu unu, gbe ẹre, ọ vbe hia. Ẹhẹn. Gu nuẹn, ẹvbo mbọ ye obọ gu unu. Ẹhẹn. Shut up. Ẹhẹn. Ọ ma ye obọ vbe guẹ, ọtẹn vbe guẹ kẹkan. Oha. Ẹhẹn. Ẹnọ ma gi gu nuẹn, gbe. Ah! Ya, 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 ya. Icha do sunde. Gu unuẹn, gbe. Gbe. Ẹ o. Gu unuẹn. Gu nuẹn. It's a phrase, short form. Gu nuẹn. Ivbi Ẹdo. Wa ma, wa eha, wa enene, ọ lele mwẹ de na ivbi Ẹdo. Ne wa ni ro wa do wa dẹghẹ re. Iran enene lele mwẹ de na, kẹghẹ ne iran dee, ne ekpo ne iran dee, iran ke lele mwẹ, wa ma. Osanobua rhie ẹfe ne uwa, ọ rhie igho gie uwa. Isẹ, ọ vbe dee o, gently, gently, gently. Then I do tie gently, gently. Wẹ ne ọ khan kpolo, ọ kpolo. And when your child is sweeping, sweeping zigzagly, then you tell the child, "Gently, gently." Huh? Or if somebody is driving, you're in the car, if somebody is driving so fast, you tell him, "Gently, gently." Huh? Gently. Gently. What's the word for gently? There are two words that don't work for gently. Gently. If your child is eating and is eating too fast, you tell the child, "Gently, gently, slow down." Okay, o, goi ye owo, goi ye eva, goi ye eha, goi ye enẹ, goi ye isẹn. What is the word that don't work for gently? Goi ye eha, goi, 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 gone. Hello, there are two words. Fẹko. Fẹko. Eni wan wẹ hẹko. Hẹko. Ivbi ọre wọn bọ tie fẹko, fẹko. Emwi ya fẹ wẹ fẹko. But eni wan khian guan wẹ hẹko, hẹko. Hẹko. Wa khian khiri, khiri, khiri. Eni wan khama wẹ hẹko. Wa khian khiri rrie evba, eni wan wẹ hẹko. Fẹko, hẹko. Imẹ vbe vberriọ na, na tie fẹko, fẹko. A gbe. Eno ma gi, fẹko, ọ, ẹko. Ẹko, ẹko, no ma gi, ẹko nọ, fẹko, ẹ wa nọ, fẹko, ne uwẹ tie ẹko ni, ọ nọ hẹko. The second one, ukpogieva, hẹko. Ẹ, odẹghẹ ẹre. Ẹhẹn, ọna ghi nọ, ẹko. A khẹko. Ọ wẹ ẹko, a khẹko. Okay. A khẹko. Okay. Ẹko, fẹko. A te gele kha wẹ gha fẹko, ọ gha hẹko. Ẹhẹn, a ni, a gbọn si, de tu unu ta vbe wẹ gha. Gha, GHA. Gha, fẹko. Itarosude, fẹko, u tae. Ẹhẹn. Fẹko. I ma ya gha rhie adẹn ye uwẹn o. Vbene mẹ ghẹ, I ma ya gha rhie adẹn ye uwẹn mwa. Fẹko, one word. Adoghe Debbie. Ẹkhẹko. Ẹkhẹko, okay, okay. Wa vbe hia vbọ, a hia gbe akpobọ nian. Eni wan ni rre owa, do wa dẹghẹ, ivbi Ẹdo iran gua gbẹn do. Uyi iran gha miẹn vbe agbọn. Ọ do re de o, I am coming. Ẹhẹn. Wa wẹ ne ọvbokhan la rre, ọ wẹ, I am coming. I am coming. Vbe da i tie, I am coming. I am coming. Vbe da i tie ọnii. Ẹgiẹgiẹ o. I am coming. Ho. Ẹgiẹgiẹ o. I am coming. U ma wẹ ẹre. Wa wẹ ne ọ wẹ lare, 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 ọ wẹ, I am coming, I am coming. U ma re wẹ a ta vbe Ẹdo, ghe vbene a ta hẹ. I am coming. Gori owo, ọ khian o. Gori eva, Ẹdo ni rre owa, wa ya gbẹn I am coming hẹ vbe Ẹdo. Gori eha, he, gori enẹ, he, he, gori isẹn. Oh, ọ khian. I am coming. Tell your child to say, I am coming in Edo. I am coming. Tell your brother or sister, I am coming. Gori enẹ, gori isẹn, gori ehan, gori, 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 go. Agba. Ọnii lọghọ. Ide. Ide. Agbẹnkugbe. I, I. I am, I. Ide, I'm coming. E ni u rhie eva yọ rhunmwuda vbo, e ma si ẹtan, vbe a guan vbe Ẹdo, a i rriọ. Ẹhẹn, ide, ẹhẹn, a rhie, a si ẹtan. A i gbe ẹre. Gladys ọna ghi nọ, ide, ẹhẹn, I, u rhie ẹkpo yọ, ide, I am coming. Ẹkpo rrọọ, wẹ ne uwẹ gbẹn na, ide, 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 Richard Osunde, ide, ugbẹ o, uwẹ ọnrẹn. Norman Gift, ide, ẹhẹn, Norman Gift, wẹ ghe te ima si ẹtan otọ, ide, ẹhẹn, u rhie I na, u rhie ye obọ ọkpa, ide, okay, iran eha, iran ọnrẹn, te a ma gba gbẹn kan, wa kpobọ ne iran. Uyi, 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 uyi ọghẹ do, uyi ọghẹ do hia. I am going. Ehe. I am going. I am going. They are very much alike. I am going. Vbe a i ta vbe Ẹdo? Vbe a i ta vbe Ẹdo? Vbe a i gbẹn ọnrẹn? I am going. Vbe a i gbẹn ọnrẹn vbe Ẹdo? Going owo. Going eva. Going eha. Going enẹ. Just like the other one. Going isẹn, going, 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 gone. I khian. I am going. I khian. Two words. I, I. This for I. I khian. Okay, a i gbe ẹre. A i gbe ẹre. Gladys ọna ghi nọ, I khian. Okay, you have to separate the I from the khian. Okay, that's good. I khian. Norman Gift. I khian. Okay, I khian. Norman Gift. Look at it. KH. KH, not only H, but KH. Khian, khi, khi. You know, you remember the double consonant. I khian, okay? Usunde, I khian, ọgbẹsua, ọgbẹsua. Iran hia, iran wa rẹn, te ọ ma gbẹn ẹse kaka. Usunde gbọn ghẹ ẹse o, akpobọ nian eha. Ẹdo, uyi wa miẹn gba iwe na. I am gone. Oko mwẹ. I am gone. A i gbẹn vbe Ẹdo. I am gone. I am gone. I am gone. Wẹ oyin ye wa, wẹ, no, I'm gone. Huh? I am gone. Vbe a i ta vbe Ẹdo? Ne wẹ gbọn. I khian vbe I am gone, they are not the same. I'm going and I'm gone, they are not the same. Going owo, going eva, going eha, going, going enẹ, going, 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 gone. I'm gone. Ikpa. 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 If you want to qualify it to say, "I'm already gone," it's Ikpa nẹ. Ikpa nẹ. Eh? So if your daddy tells you to go and do something, and you say, "Okay, I'm gone." Ikpa. Ikpa. When you are eating at the dining table, you leave, you say, "I'm gone." Ikpa. Ikpa. Okay, I gbe, I gbe. Ọna, you know, Ikpa nẹ. Okay, yeah, well, Norma Gift, Ikpa. Hey, Norma Gift. I tell you, wẹ i mudia yi, oko mwẹ. Adoghe, Ikpa, erriọ wa nọ, iye mwẹ. Iran eha ikhuo, eni ikhuo wa gbe rrie okun o. Ẹbẹrẹ Sunday, a rhie ẹghẹ ne ikhuo vbe rriọ o, iran wa gbe rrie okun o. Iran kpa iwa nọ. Ẹbẹrẹ Sunday, Ikpa, ọ ma gbọn wẹ. Okay, iran wa gbọn, iran hia, iran wa hia vbe obọ ne iran. Ikpa, I'm gone. All these children, you should learn Edo properly. So, how about somebody is telling you something? "I hear." He's telling you something and repeating himself. He said, "I hear." Do you understand me? He said, "I hear." You do hear me? He said, "I hear." I hear. I hear. I hear. Oh, just two words. I hear. Did you hear me? Yes, I hear. Or I heard. I hear you broken. I hear. I heard. I hear or I heard. Going okhuo. Okhuo. Going eva. Eva. Going eha. Eha. Going enẹ. Enẹ. Going, going. Gone. Iye gogo wa vbe tu nẹ. Gogo wa vbe tu nẹ. Ihọẹn. Ihọẹn. Dẹghe vbene a gbọn hẹ. Ihọẹn. Ihọẹn. Ẹmwẹ ọkpa nọ gha si ẹtan. Ihọẹn. A i gbe. Adoghe Debbie, ihọn, okay, ihọẹn, okay. Ọna ghi nọ, ihọn, ọ wi, ọna ghi nọ, ekhọn o. Ihọn, e si ẹkan kpa nọ. Họn, ẹhẹn, ekhọn, khọn, dẹghẹ, ẹhẹn. Norma Gift, ihọn, ota ẹ. Isado Sunday, ihọẹn, ọgbẹ, ọgbẹ sẹ owa, ọgbẹ sẹ owa. Iran họẹn, họn, ihọẹn, ekhọn, ihọẹn, ihọẹn, ma dẹghẹ, ihọẹn. Obobọ. Ọbe wa o. Oh. Sit down. Sit down. Ọkhan, tọmọ ọkhan ni, ọ rhie evbare, ọ kpaegbe, ọ ye kpaegbe rẹ wẹ, sit down. Sit down. The bigger boys and bigger girls, you learn how to tell your junior one, "Sit down," in Edo language. Sit down. These are words that our children need to know, and phrases and clauses they need to know. Very, very easy. Sit down. Ọ rhie evbare vbe kpaegbe, kpaegbe, sit down. Going owo, going eva, going eha, going enẹ, going isẹn, going, going, gone. Sit down. Tota. Tota. Tota wa. Sit down there. Tota wa. Tota. I know the bigger boys will like this. They will tell their junior one, "Tota." Tota. Okay, that's good. Ọna ghi nọ, tota, ugbẹe, Debbie, Adoghe, ugbẹe, tota, ugbẹe, Norma Gift, tota, ugbẹe. Okay. Wa, iran ha, wa, obobọ. Tota, ugbẹe. So, ogo vbe tu nẹ. Get up! Get up! Ẹhẹn, ẹhẹn. The opposite of tota is get up. Ẹhẹn. How do you tell your child to get up? Get up. Get up. Get up. Norma Gift, wẹ tota va. Okay, if you want to say tota va, you say tota. Then va is VBA. Tota va. Get up, get up, get up. How do you tell your child, "Get up"? If you are waking your child up in the morning, you tell him, "Get up." How do you say it in Edo? Going owo, going eva, going eha, Going ye nẹ, going, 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 gone. Gone, ghẹ. Kpaegbe. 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 Ẹhẹn. A i gbe ẹre. A i gbe ẹre. Na ghi nọ. Kpaegbe. Ẹhẹn. Ohia ẹvbo. Kpaegbe. Ẹhẹn, ghe vbene a gbọn hẹ. Adoghe. Kpaegbe. Ẹhẹn. Kpaegbe, ọ ma gba fo. Kpaegbe. Egbe ẹre wẹ ne ọ mu, ne ọ tọn mu. Ẹrriọ. Egbe, egbe. Wẹ ne ọ tọn mu. Ẹhẹn. Kpaegbe. I ma miẹn. Kpaegbe. Ẹhẹn. Osunde, kpaegbe, the same thing. Kpaegbe rre, rre emwa na. Kpaegbe. Ẹhẹn. Enọma Gift, kpaegbe. Enọma Gift. Ughan wẹ wa ye na. Oko wa rhie obọ ne Enọma Gift. Ko yọ ovbi erha mwẹ. Kpaegbe vba. Enọma Gift wẹ kpaegbe vba. Wa kpe obọ ne iran hia o. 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 Ọnọna. Listen. Listen. Be quiet. Baba, I told you do. Listen or be quiet. Baba, I told you do. Listen. Be quiet. Huh? Okokoko. Okokoko. Listen. Be quiet. There are two different words, oh. Two different words. When you see them making noise, you tell them to listen, or you tell them to be quiet. Going owo, going eva, going eha, going enẹ, going isẹn, amami nọ, going, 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 gone. Oh, oko. Daehọ. Listen, daehọ. Daehọ. Be quiet. Dọe. Dọe. Ẹdo wẹ, eni wan wẹ dọe. Dọe. Okay. Ọ gia ghe emwa na gbe. Adoghe, owẹ, ẹgbẹdọ. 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 Wa gbẹdọ. Wa gbẹdọ. Ẹhẹn, wa gbẹdọ, gbẹdọ, wa gbẹdọ. Ọ gbẹdọ. Ẹhẹn, gbẹdọ. Dọe. Ẹhẹn. Usunde ọ wẹ daehọ, ẹmwata. Daehọ. Daehọ. One word. Daehọ. Okay, Gladys ọna ghi nọ. Danvwẹnhọ. Gie ehọ hẹ vbe. Ọna ghi nọ. Erriọ wa ghi nọ. Gie ehọ hẹ vbe. Gie ehọ hẹ vbe. Vbe. MW. Vbe. Vbe. Gie ehọ hẹ vbe. Oh, gie ehọ hẹ vbe. Okay. Daehọ. Davehọ. Oh, that word, there is no Benin word like davehọ. Davehọ. A i danmwẹ ehọ, te a da ehọ. A da ehọ. Ugbe okotọ. Danmwehọ ni is a wrong word. A danmwehọ. We hear what a danmwehọ, wa danmwehọ, a danmwehọ, a danmwehọ, a da ehọ. Ọ dẹghẹ ẹre. Ẹhẹn, Enọma Gift. Dọe. Ota ẹre. Dọe. Yes. Dọe. Wa wa hia vbọ o. Wa wa hia vbọ, wa wa vbe gbe. Obobọ wa rriọ ne iran o. Ọnii ghi rhie Ẹdo. Wa wẹ so, ẹhẹn, a ta egbe nẹ. Ne ima ya khian ọdọ vbe ma ghi ru ọnii na. Ọnii ọba gha tọ kpẹ, long live the king. Ka Idahosa nọ gberra, ma ho ni ivbi Ẹdo hia wa rẹn vbene a ya gbọn hẹ. Long live the king, ọba gha tọ kpẹ. A ta ẹre na wẹ nene, ọ hia rhiẹnrhiẹn. Ena wa ru ẹre na wẹ ya ma ivbi ima re. Ne iran vbe gua zẹ Ẹdo, ne iran vbe gua gbẹn Ẹdo. Ọ vbe khian de Wednesday nọ de o. Ọ te sẹ rriọ. Izoa nọkhua, I ya khuẹ, ọ de izoa nọkhua na ya gu Osanobua. Wa gbe baba do, wa wu iye do, wa hia wẹ ẹse ne ọ rre o. I wa hẹ, I wa dẹ uwa ya fẹ, Osunde, Enọma Gift, Gladson na ghi nọ, Enọma Gift, Adoghe Debbie, o, wa ma o, wa, kẹmbe wa miẹn. So, a gu uwa hia rrọọ. Ẹhẹn, ọ khian ẹdẹ, uzọla nọ de o, ọ ghe baba do, ọ ghe iye do, Bye bye. Woo!